أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. 9 mac, 25 tarík, 2025. Aijja de asé onorar muúntu añí Rohingya musolmanor dui ekkán hotá loiyaré házir. Te foila cúrur mazé hoiyum de asé, abar de asé Rohingya musolmanor mujahidor partir torfóttun abar fottí uggwá partire dawot diya cúru goijjé. Abar de asé fottí uggwá partire dawot diye, añárar mujahid, ARSAr freedom fighter, alhamdulillah. Te musolmanor ham óilde híyan, mujahidor sóiyi fakka ziín mujahid asé, híinor ham óilde híndilla. Ziín báiye báiye asé, híinolloi mulakat gorá, híinoré bukor mazé thani dewa. Haçahaçi diya, maramari, fitina, gali diya, híin no musolmanor ham, mujahidor ham híndilla no. Te hás gorí de asé beca beci kúci lage, alhamdulillah, summa alhamdulillah, añárar amir muhtaram Hafez Ataullah sáb, híba táite de asé, fottí ekkán hotár mazé Rohingya musolmanoré de asé dawot dito. Añárar ARSAr freedom fighter ziín asé híin, onora fottí uggwá partilla kúla, aiyó, át milogai, ettefak óiyaré, añárar decólla, añárar maa boinndor bodola lobolla ham gorí, héndilla hoitó de onora fottí ekzone zano. Te hás gorí de asé, goto haliya 24 taríkot de asé, alhamdulillah, ratiya de asé, Sheikh Burhan sáb damat barakatuhum, to híba de asé, fottí uggwá Rohingya musolmanor koumoré dawot diye, Allar hañsé beca beci cúkuriya, ar hítarar uore Allar salamot, rahamot nazil óibo, incállah, añára dua gorí bekkúne. Te hás gorí de asé Arkanor mazé, ehón de asé fight gorédde héçe bútore freedom fighter ziín asé, ARSAr báiyain, híine zobordos fight gorér, fottí uggwá fightor mazé, alhamdulillah, Mog Bormare, ziín Allar ducmon ókkol asé, Rohingya musolmanor ducmon asé, híinoré de asé, ki gorér, dóngco gorér, híyanor mazé Allar hañsé beca beci dua goríba, añárar maa boinain, baf báiyain. Te arekkán hotá hoiyum de asé, Bangladecor hókkani alem ulamar torfóttun Rohingya musolmanoré ki hoiyé de híyan de asé onora fottí ekzone fúniba. Te de asé Rohingya musolman de asé beca beci kiristan ói zargói, kemor mazé de asé Rohingya musolmanoré beca beci kiristan ókkole dawot der. Hén hoiyaré Bangladecor hókkani alem ulamar torfóttun hoiyé. Ar de asé ziín NGO zoriya, ziín NGO ókkol asé, NGO híinor zoriya Bangladecor geram saidor kessú obus báiyain, obus manúic, híine yó kiristanor dawot far, hén hoiyaré Bangladecor hókkani ulamaye keramor torfóttun hoiyé. Te hás gorí de asé, añárattún beca beci corom lager, añára uggwá endilla zati accílam, beci fordawala zati. Elóm hom óileyo kintu mana beci accíl añárar decór mazé táite añárar koumottún. Te de asé deháiti, suri, fitina, fosad híin hom accíl. Te Bangladecót zaiyaré, te añárar koumor bútore fottí ekkán sisoró fa zar. Añára zodi fari de óile, añára fottí ekkán hórafi hamoré bondó gorí Allar waste, Allaré saiyaré. Te hás gorí de asé, añárattú beci corom lager, añárar koum kiristanor dawot far hén óile. Híyan de asé, ziín ulamaye keram ókkol asé, hítara onoráre dawot der. Hókkani ulamaye keram ókkolor follow goríbolla cesta goró. Hás gorí de asé, daktor ókkol, moloi ókkol. Añí ar age hotá híyan hoilam, te de asé añárar Sheikh Burhan sáb, ARSAr ehón commander chief. Te híba de asé, ódodole híyan hoór. Fottí uggwá zodi onora mastor de daktor, ziín awam báiyain asó, ettefak ói faijjó de óile, te de asé kemor mazé incállah fottí ekzon manúic thík ói zaiboi, fottí uggwá manúic bála ói zaiboi. Kessú de asé hóraf táileyo gom beci ói zaiboi, hóraf híin de asé thíki no faribó, hóraf híin de asé hóraf no táibo. Buzí faijjó né ziya? Te hás gorí de asé Rohingyar group, zedún party ókkol asó, group ókkol asó Rohingya musolmanor bútore, Allar waste ARSAye dawot diye, onora ARSAr dawotoré kobul goró, bái bái bóin ói zogói, ettefak ói zogói, incállah añárattú Arkanor fati sóhos ói zaiboi. Hás gorí de asé ar kessú Indiyar mazé añárar maa boinain beca beci perecanir mazé, ocántir mazé asé. Ki harone hén óile, hítararé duñra dibo né, duñra no dibo né, héndilla ekkán maincóttun dilor mazé ekkán kolfona gorí giyói, óileyo no óileyo, ekkán dor goli giyói, dor foida ói giyói. Te híyanolla de asé, ziín Indiyar mazé añárar musolmanor maa boinain asé, fottí ekzone faro de óile, hítaralla dua goríba. Te de asé beci ocánti perecanir mazé asé, ar uggwá de asé, añárar Rohingyar bái, nojuwan bái, híba de asé UNHCR or mazé zaiyaré. Te de asé habos ókkol lagai diyói, añárar maa baf ókkol endilla, añárar decóitta manúic ókkol refugee banai así, añárar dec fura di félai zulum goijjé buli, añárar genocide goijjé buli, te añára eçé así de zaga iyanor mazé hono añára cántir mazé así de no. Kintu eçé ocánti fair añára, te hás gorí de asé UNHCR añáralla bisar no goré. Hás gorí de asé añárar bisar honikka no goríbo, añárar bisar Allaye goríbo de, kintu bisar híinor bodola loibolla añárattú cesta gora foribó. Añárar bisar duniyai honikka no goríbo. Añárattú zendilla niki ARSAr freedom fighter ókkole lorai gorér, héngori fottí ekzonottú lorai goríbolla prostut ówa foribó, toiyari táka foribó, kucíc gora foribó. Héndilla óile dec faiyum, héndilla óile foriyar hotá fúna no foribó, nizor théngor nize tíyai faiyum. Te hás gorí de asé, ar ehón foijjonto Arkanor mazé, Mondu Busidongor mazé de asé, musolmanor maa boinain kafer ókkolor átor mazé zulumot asé. 2012 ttú lota sorkaror zulumor mazé aiyaré, tarfore 2023 foijjonto, ehón 25 foijjonto 23 ttú lota Mog Bormar ziín Mog bagi asé, híinor zulumor mazé asé, Hínor bodolot óibolla sódde óile, incállah, añárattún ki gora foribó? Jihad gora foribó. Fottí eggúa gurufore dawot diye, Allar waste mor bái ain, onora zin asó, ki añárar fuañijja aijja ókkol, Allar waste ettefak ói zagói, RSA zeéngori zong gorer, onora zong gori bolla lami zagói moidanor mazé. Incállah, añára onorar fottí ekkán rote bole zubane, thiañe fucáye, Allar loi dua gorí aré, ze tolilla asé, hé tolilla modot goríbolla añára toiyar así, incállah, summa incállah. Te hás gorí de asé Bangladecor maa boináin, Allar waste forda ola ói zagói, beháiyar mazé no zaiyó. Ar zin Kiristanor dawot fadde manúic asó, hínor babote kessú Kiristan boni kiyólla farer né gobiya kessú. Hínor de asé beci seftir mazé raikké. Beci plan gorí aré, hítara híkka zaito no fare, zin Kiristanor dawot faiyóre manúic alok óiye de asé. Zin Isai koum buli hoiyóre de aibi gore mani. Isa Musi buli hoiyóre uggúa, manúice hér uggúa ki giya hoó, dol uggúa asé. Kemor bútore no raké tarare. Kemottú alada gorí aré, zin baár decottún Kiristan ókkol aiccé, NGO ókkol aiccé, hítarar fúañti raké, hínore Bangladec sorkare beci sefti gorí fara diyaré raké. Te hétolla de asé, manúic ókkol beca beci Bangladec sorkaror sobut fadde híyanor mazé, Bangladec sorkare no rukedde híyanor zoriya, te de asé, manúic Kiristanor dawot beci fadde hás gorí. Añí hono Bangladec sorkaror birudde hoidde no, kintu hítara zodi saito, hítara musolman, ar tara musolman decor mazé así, te de asé tara cesta goitto buli híyan taralla sohoj, beci bodda ham no. Te hás gorí de asé Kiristan hondilla ót híyan ót no faiba tuáñra, bútore bútore dawot beci cúndor gorí sole. Hétolla hoidde, ze hono uggúa alem ulumare beyadobi no goríba, hókkani ulama ekram ókkolore zodi kodor goró de óile, incállah, te de asé onorar maa boináin fordattú no dure no zaibo, te bade izzotottú no dure no zaibo, izzotor sáñte táibo, onorar maa boináin fordar sáñte táibo. Hás gorí de asé zin Bangladecor mazé ehón foijjonto, alhamdulillah, tokolif fai faiyóre, hosto fai faiyóre, ARSAr mujahidinor mazé bái ókkol ham goródde asó. Te de asé onoralla beca beci Allar hañsé dua, Allaye onorare yaki himmot di, aró himmot deban beca beci dua goríyum. Arkanor mazé zin maa boináindor bodola loi mujahid ókkol asé, hínolla de asé beca beci Allar hañsé dua. Te añár hotá óilde eddur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.